Mach meng Hänn staark, o mäi Gott, fir datt si sech esou fest un dengem Buch kënnen halen, datt d'Arméie vun der Welt keng Muecht iwwer si kréien. Hal si dann dovun of, fir sech mat iergend eppes ze befassen, wat hir net sou steet. Du bass wierklech deen Allmächtegen, de Stäerksten. Ech hunn dir mäi Gesiicht zougedréit, o mäin Här, erliichtet mat der Luucht vun dengem Ubléck. Hale dann dervun of, sech iergendengem zouzedréien ausser dir. Gott ass Zeien, dass et keen anere Gott gëtt ausser him. Seng Sinn sinn d'Räicher vun der Offenbarung an der Schöpfung. Hien huet wierklech deen Erschene gelooss, deen d'Moiessonn vun der Offenbarung ass, deen um Sinai geriet huet, duerch deen den héchsten Horizont un d'Liicht bruecht gouf, an den hellege Damm, iwwer deen en net erauskënnt, geschwat huet, an duerch deen de Raff un all déi gaang ass, déi am Himmel an op der Äerd sinn. Kuck, deen, deem alles gehéiert ass, komm Äerd an Himmel, Herrlechkeet an Herrschaft gehéiere Gott, dem Här vun alle Mënschen, an de Besëtzer vum Troun do uewen an heimidden op der Äerd. Héich stees du iwwer mengem Luef an dem Luef vun iergendengem ausser mir, iwwer menger Beschreiwung an der Beschreiwung vun all deenen, déi am Himmel an op der Äerd sinn. Enttäusch net deen, o mäi Gott, dee sech mat de Fangeren an de Sand vun denger Barmhäerzegkeet an denger Gnod geklamert huet. O du, dee vun deenen, déi Barmhäerzegkeet weisen, de barmhäerzegsten ass. Ech sinn Zeie vun denger Eenheet an denger Eenzegkeet, an dass du Gott bass an dass et keen anere Gott gëtt niewent dir. Du hues wierklech deng Saach offenbart, däi Bond erfëllt an d'Dier zu denger Gnod wäit opgemaach fir all déi, déi am Himmel an op der Äerd wunnen. Segen a Fridden, Raus an Herrlechkeet solle rauen op déi, déi s du gär hues, déi d'Ännerungen an Zoufall vun der Welt net däerfen ofgehal hunn, fir sech no dir ze dréien, an déi alles hierginn hunn an der Hoffnung, dat ze kréien, wat bei dir ass. Du bass wierklech deen, deen ëmmer verzeit, de ganzen Reisen.